Te báiyain de tó maijjé de háre, Mog bagire. Ére bútore mailafuain morotfuain asé. Báiyain de hoitó sádde ki añára 25 tarík edde 27 tarík, dunú din milaiyére añí godo háliya onoráre hoiyí. Tarár hóboror mazé 30 zon, 20 zon, takriban 50 zon foijjonto óibo. Yián añí hoiddé no, tarár niusot mazé, ARSA-r Twitterot mazé, yián tará hoór. Te Moge tó hár boktot mazé tarár tadatoré hom goríyore hoó, bec gorí honódin no hoibó. Ehón mor hozorot ól, onorá só, maramari ibá óigiyoi goi, ói zagói bade Mog fok óigiyoi goi. Nafare zehón guccá uçí giyoi goi. Fura ahéri takot lagaiyére aziya tará cápa maijjé. Hoçé? Ze zagat mazé maramari óiye zaga yiánot mazé. Fura giyoi goi Mog, Mog bagi ókkol. Mailafuain, morotfuain fura giyoi goi. Toi alhamdulillah báiyain zaga yínot mazé asé. Óite fare aziya onorár hañsé vidiyo ibá foóñsite foóñsite óite fare ARSA loiyére, Mog bagi loiyére zobordos jong uggwá óit fare. Kiyólla hálot mutafik Mog bagi sarí mikkátti giri félaiye. Honó uggwá ARSA-r na sáti dórat faijjé, na honó uggwá sátire oñl tuli faijjé, na suke sai faijjé. Hítara nai, hítara tó thíkana no táke. Ehón iyón mazé hotá hoite hoite, ehón iyón mazé haz goitte goitte turon arekkán zagat foóñse goi tará. Toi ARSA apuna zagat mazé, hár boktot mazé bes tará surot bodolat táke. Taráre Allah taalaye hár boktot mazé modot goré ducmonor mukabalat. Mor báiyain ól, iín onek dái añí hoóir, onorá fúnor beci, iín ammár onek dañtti ki noóibo yiánor babote mehsus noóibo. Iín tará hoi fare de. Ítarar sáte ki ódde yián, hon hálotot mazé asé de yián, tará dalla hoi fare de mor báiyain. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozorot ulamaye keram, grounor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar, Allah subhanahu wa taalar fazal karam loire onorar khadem, onorar muúntu aziya kessú duniyabir hóbora hóbori loire cumar óilam. Khususan aziya añí Arkanor hóbor part yiánot mazé hoiyum. Mor báiyain ól, aziya cúkkurbar, beggúnore juma mubarek. Allah subhanahu wa taala fottí báiyaindore jumare, foijjé de jumare Allah pake fottí musolmanore kobul ata formok, zará fori no fare taráre Allah pake aidda hafta juma fori faribálla toufik douk. Amin. Mor hozorot ól, añí hás gorí aziya hotá hoiyum de héçe bútore Arkanor ogoti hóbor hoiyum. Godo háliya añí onoráre kessú hóbor hoiyí de héçe bútore, takriban Maundor zibá niki ARSA loiyére, Mog bagi loiyére maramari óiye de ibá. Toi yián Mog bagir niusot mazé ainné. Toi Mog bagir niusot mazé hondilla ainné hoilé zodi, yiánor mazé likédde, Maundor Mog Paing hoódde uttoror inti añáráre ARSA-r kessú affú ókkole añáráre group ókkole maijjé de héçe uggwá mane ki ezzon mori giyé goi, bicícca gayel óiye, yián tará niusot mazé hoór. Toi yián likké de, tará hoódde ki ekkán garit mazé kessú mane ki Mog bagi kessú gari loiyére tará zar, endilla ARSA hoódde ibá, ARSA group ibáye tará likké, añára zendilla taráre Mog bagi hoi, tará ARSA-re ki hoór? Ódode bagi group buli hoódde diya. Toi tará hámla gorónor zoriya gari yiánore, hér bútore reta hoódde am public mara giyé. Toi yián 27 taríkka yián e thaimot mari diya, azunar thaimot 4ta 40 minitor bútore Arkanot mare Maungdaw Kingchong hoódde Tombru ére tará bazar wagara loito zadde. Toi héçe ARSA-r uggwá group, 25 zoinna group, tará miliyóre mane ki itaráre attack goijjé garir uore tai. Ar manúic igín ugín zine niki héndilla Sedena Wenda ókkol volunteer ham goré de. Ar mara ibát mare takriban mailafua 16 zon foijjonto asé buli hoór ítara gari yíanor mazé, susupong 16 zon foijjonto asé, héçe bútore uggúa mailafua mori giyói. Toi 15 zon foijjonto gáyel óiye dé. Toi yían tará news ot mara hoódde. Toi yar forettí zokom óiye 15 zon foijjonto, ar ítarare ilacor bondobos gorí diyé, yían Mog bagi zanar. Yar forettí mor hozorot ol héndilla farar bútorottí hóbor zanadde, ARSA r guruf ibáye, mane ki, Arkanor bútore dusára bar, ibá zibá niki onoráre añí hoilam, ibá ARSA r news ot mare likké dé sistem, ítarar news ot mare likké dé arek dilla sistem. Uitarár news ot mare ek torof, uitará ziyán hoiyé, yían ítarar torfottí hoiyé, ítará ziyán hoiyé, yían ítarar torfottí hoiyé. Hotá duniyat mil no hár. Toi añárattí ehón hotá honnán biccác gorán foribó, Mogor gán né naki añárar freedom fighter or gán? Añárar freedom fighter or gán. Toi ítalla tarár gán tará biccác goríbo. Toi yían ammar onoráre añí sirif yían buzáito mone hoódde, tará wafes aiyér 6ta baze, 6 din baze wafes aiyér deriya. 6 tarikor din, Októbar 6 tarikor din abbar ítara azoinna aiyér dé boktot mare, 4ta 15 minitor bútore, ódode Októbarot mare uggúa mamala. Ubá óiye dé Disembaror 24 tarikot, ibá óiye dé Októbaror 6 tarikot. Azoinna ódode ibáyo. Tará mane ki 4ta 15 minitor bútore ARSA ye maranor zoriya Tombro side yíanot mare tinnó mailafua mori giyói. Toi tokriban tin zon zokom óiye, dui zon mori giyói mara ibát mare. Toi mor hozorot ol, yían óilde Mog bagir hóbor. Toi onorá dekór eçé foto, fotot mare onorá kuccu guli, ARSA r kuccu head, matár tufi, ar kuccu tarár logo, kalimar logo loi riya. Toi iín Moge yíanore foto mariyóre cis yían likké. Toi yían mare onoráre buzáiyum dé cis yían, Mogor news ot mare cis yían hoiyé dé. Mogor news ot mare ARSA ye 24 tarikor din hodún volunteer ham goré dé maincóre maijjé, héçe bútore 16 mailafua accíl, garit mare uttoror, Tomboror uttorot mare ítara boli bazaror enti mal saman ainto za deriya. Toi yían ARSA r torfottí dawa, giya Mogor torfottí dawa gorédde, Mogor midiyar torfottí. Toi ARSA r uggúa 25 zoinna gurufe híbare ki goijjé, attack goijjé, attack goijjé dé eçé 15 zon foijjonto basi giyói buli hoór, ezzon mori giyói buli hoór. Lekin godaháli ARSA r torfottí Twitter account ot mare ki hoiyé, iín beggún hátiyaror guruf. Toi eçé public kittú aibó, volunteer ham goríya kittú eçé aibó. Laran mare hon bekufe volunteer ham goríbo hosé. Public ore noni free ham goré dé. Laran mare goré dé né. Hon bekufe goríbo. Misá hotá hoi no zaner Moge. Kiyólla iín óilde bagi ókkol. Iín óilde sontrasi. Terrorist, iín óilde Mog bagi hoódde iín. E hoódde ibá terrorist organize. Ibá honó kanun nái. Iínottú honó kanun nái mor báin. Toi ehón onorá só, gari loiyóre 15 zon foijjonto mailafua, 16 zon. ARSA ye hoódde héçe bútore mailafuain morotfuain milaiya godaháli onoráre hoilam, hátiyar accíl ítarattí. Toi ítara zodi am public óile, endilla larar zongot mare, endilla goromor halotot, ziín loi tarár loi public loi honó bada nái, ziínor zimmadari Mog bagir hátiyaror party. Toi iín tarár manúic de yían clearly zana zar. ARSA ye hoiyé de yían 100t mare 100t sóiyi. Mogor gín hár boktot mare tará haçi suri cupaiyóre hoitó saibó. Toi onoráre añí godaháli hoilam falla, cóñço cóñço zong bout óiye. Toi ítara am public, am mane ki, héndilla volunteer ham goré dé, sai samana loito zadde, ítarare attack goijjé. Endilla mamala 6 tarik Októbar mare goiyé, ziyánor mare dui zon mori giyói, tin zon gaiyel óiye tarár mailafuain. Uganor uddú milaiyóre hoiyé hotá yían. Ítara saádde ki ARSA re crime or list ot mare dhali dibillai. Crime or list ot mare ehón tinnúa gurufot mare huwa foóñiccé goi, ICJ mare, ICC mare, uggúa óilde military, uggúa óilde Mog bagi. Almost dhúki giyói goi. Lekin Mog bagi Allah no gorok, agar zodi Arkanore zobordosti zodi loi baade yó hókumot gorédde óile yó, iginor juab di zan foribó, Rohingya ókkolore maijjé de igin, war crime goijjé de iginor juab di zan foribó, hisab goríbo. Kiyólla itarar fura proof hísabe ICC mare foóñiccé. Mor hozorot ól, ehón añára sai. Moge to hoiyé, mailafuain, tarare añára ilaj gorír. Ehón filhal ezzon mori giyé goi. Lekin ARSA ye hoódde iín beggún hátiyaror parti. Iíne ambush boiccé tarar guruf ókkol. Toi yián zar, yiánore ambush boiccé de itara durottí cín goijjé. Zehón añára itarar uore attack goijjí, aró hokkán zagatti añárar uore attack gorí aiccí. Lekin añárar guruf yó uggúa no. Toi 25 zoinna gurufor zikir goijjé de Mog bagi. Toi ARSAr guruf to zaga yiánor mare, zaga zagar mare asé. Toi ARSA ye kúla hoi diyé de ki añára itarar uore zobordos hamla goijjílam. Hamla 25 tarikor de 24 tarikor. Zibá niki 24 tarikka hamla óiye, ibábe onorare zikir goijjí de. Toi gari foijjonto toba gorí felaiyé. Toi inna daha Mog bagi, Mog bagi sirif ezzon moijjé de yián cupa billa buriyóre tarar Mog ókkolore hósala dibilla yián giya goijjé de riya. News ot mara ainné de riya. Toi báiyain inde to maijjé de háre Mog bagire. Ere bútore mailafuain morotfuain asé. Báiyain inde hoito sádde ki añára 25 tarik edde 24 tarik, dunú din milaiyére añí godo háliya onorare hoiyí. Tarar hóbor mare 30 zon, 20 zon. Takriban 50 zon foijjonto óibo. Yián añí hoiddé no, tarar news ot mare, ARSAr Twitter ot mare, yián tara hoór. Te Moge to hár boktot mare tara tadadore hom goríyore hoó, bec gorí honodin no hoibo. Ehón mor hozorot ól, onora só, maramari ibá ói giyé goi, ói zagói bade Mog fok ói giyé goi. No fare zehón guccá uçí giyé goi. Fura ahéri takot lagaiyére aziya tara cápa maijjé. Hoçé? Ze zagat mare maramari óiye zaga yiánot mare. Fura giyé goi Mog bagi ókkol. Mailafuain, morotfuain fura giyé goi. Zai bade héçe bútore ekkán base, ziyán niki temporary, ARSAr kuccu freedom fighter ókkole temporary táke de ekkán zaga. Híyanor bútore goliyóre kuccu uggúa tufi faiyé, kuccu guli báñga faiyé, ar kuccu logo, ARSAr kuccu logo faiyé, ziyán mare kalima cahádat. Te iín faiyé itara, ehón yó filhal tara fura kuwot loiyére zaga yiánor mare, Tamburor elakat mare giri dóijje. Lekin ARSA hoi fare, kiyólla, ere ekzone arekzonore cíkar gore de hísabe, mor báiyain ól, Mogor torfottú yó, mane ki, fura kucíc gore zaga yiánor mare, atorafot mare. Ehón dilcasp hotá óilde yián, onora añár fisótte video uggúa dekór, video ibá óilde godo háliya raitor 1ta baze añárar time, etor mare release goijjé ibá ARSAr Twitter or official account ottú. Te video ibá to onora beggúne deikko, ibáre to añáttu hono kúliyóre hono onorare hoón no forer, onora añár fisótte dekór video ibá. Báiyain inde training lodde, báiyain inde mane ki hoindala goríyore harkat ókkol goredde, hoçé hoçé shoot goredde, iín onora video ibát mare dekór. Lekin báiyain inde ibá kome sini fare fán, báiyain sóiyi zagar uore asé né nai. ARSA hoódde ibá hoó mutafik ham gorér né no gorér. Asóle de cis yián mor báiyain ól, yián buzón foredde añárattú. Toi video ibá to onora beci báiyain inde saiyó, video ibát mare onora ARSAr dress, ARSAr harkat, ARSAr position bodoli giyé goi. Tarar bag ot mare híndala mane ki medicine ókkol, híndala ilaj wagera gorí fare de híndala dabai ocud ókkol. Toi híndala halotor mare tara training ókkol lor, híndala halotor mare ducmonore shoot goijjé, onora só durottú video ókkol shoot goijjé. Toi alhamdulillah báiyain zaga inot mare asé. Óite fare aziya onorar hañsé video ibá foóñsite foóñsite óite fare ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre zobordos jong uggúa óit fare. Kiyólla halot mutafik Mog bagi sarí mikkátti giri felaiyé, honó uggúa ARSAr na sáti dórat faijjé, na honó uggúa sátire oñl tuli faijjé, na suke sai faijjé. Hítara nai, hítara to thíkana no táke. Ehón iyót mare hotá hoite hoite, ehón iyót mare ham goitte goitte turon arekkán zagat foóñse goi tara. Toi ARSA apuna zagat mare, hár boktot mare bes tara surot bodolat táke. Tarare Allah taalaye hár boktot mare modot gorer ducmonor mukabelat. Mor báiyain ól, iín one dai, añí hoir onora fúnor beci, iín mare one dañtti ki noibó yiánor babote mehsus noibó. Iín tara hoi fare de. Itarar sáte ki ódde yián, hon halotot mare asé de yián, tara dalla hoi fare de mor báiyain ól. Lagatar jong goron hoódde iín mor báiyain ól mamuli hotá ne. Tarfore yó ARSA hadafot mare tákiyóre, nizor manzilore samme rakí, mossusore samme rakí, ducmonor mukabela gorer mor báiyain ól. Mog ehón cóñ loiyóre, Mog loi miliyóre, kuccu tarar gurufore dhoóñr gorí, zaga iínot mare aiccé, filhal Hóñciyar ói dagan foribó, zaga yíanor mazé báiyain ókkol táa de óile, héçe ambucot mazé Mog ókkol boiccé, lekin báiyaindor hórkot gora zodi deké de óile cút gorí fare. Lekin kuccú báiyain de yíantte yar age tui yó hoiyé de asé, ARSA r mazé group manúic hom, manúic hoçé freedom fighter hoi. Toi onora só, ítarar hár group ot mazé 25 zon na, 19 zon na, 30 zon na, hár group ot mazé bezur boro boro group. Alhamdulillah, ítarar group hár zagat mazé asé. Ítarar group hár zagat asé de yían dicmone hoiyó fare. Dicmone ítara asé de yían hoiyó fare, dicmone yían yó hoi fare de ki, tarár loi zodi mukabela gore de óile ARSA loi re, ARSA ttí hátiyar no lage, ARSA ttí ki asé de yían tará sine, Allah pak asé de yían tará sine, uggúa kafer ónor fore tará sine. ARSA re Allah pake gaibottí hoindola hoindola modot gore de yían. Toi ehón mor hozorot ól, yían óilde ARSA r mamala. Toi arekkán onoráre añí mamala, 3 góntar agotí Mogor news ot mazé yían liké de. Mane takriban endilla zal maitto giyé de kuccú zailla, military taráre dóri felaiyé, ar kuccú guli gura, mane ki bonduk ókkol cút goijjé tarár uore, mas maitto giyé de ítarar uore. Yar fore mor hozorot ól, yían 6 gónta óiye de hóbor yían, yíanor mazé liké de takriban zobordos Goa hoó de zaga yíanor mazé zobordos fight soler. Fañs zon foijjonto public mori giyé goi, ar reta fañs zon foijjonto mori giyé goi. Fighter jet loiyére military ye hamla goijjé de, Mog fañs zon wasali jahannamot mazé foóñiccé goi de yían zana zar tarár news ot mazé. Toi yar fore mor hozorot ól, Aikkafor halot, Aikkafor mazé híndilla Piyali Cong ro hoó de zaga, Piyali Cong, Piyali Cong hoó de riya, Piyali Cong mani, Piyali Cong oro hoór fare, toi ítara Piyali Cong hoiyére likké. Toi zaga yíanor mazé, mane ki, faijja ókkolore, ruwata ókkolore zobordosti dóri nila der military ye, ar mane ki gór ókkol báñgi toba gorí felar. En mazé, en miyon en mazé ódode manúic ókkolottí fet lamani, fet horani, bibinno rokomor biyaram ókkol soler engon mazé. Toi mor hozorot ól, in ehón hususan in Mogor news ot mazé, Mandalay miyo hoó de Naga Nedo Shwe Saing hoó de, cúnar duanor nam riya, Naga Nedo Shwe Saing or nam, cúnar duanor nam. Yíanor mazé mane ki dhahaiti dhahaiti gorí yóre sarbissa foijjonto cúna hári yóre loi zai goi de yían zana za. Toi mor hozorot ól, yar forottí Borma loiyére, mane ki mili zuli yóre, thainota, mane ki, lumi ókkol loi, PDF ókkol loiyére mili, Borma loiyére fight gorer, yían Mogor torfottí elan goijjé. Toi onoráre hoiyí Mog ezzoinna no, Mogor fúañti oinno PDF ókkol yó asé. Yían ehón beci zorurot óiye de, Bangladece hoó de ki, tuáñra Bormar hókumotor ethái thuañ goijjé de riya. Tui, tore añí mane hóciyar dir. Nizer border or pradana eginore tui cíñ gorí dile de, clear goille gor. Toi yíanor mazé tore añí hóciyar dir. Toi border or halot bilkul subida nai, larar mamala. Endilla dec ekkánor mazé zodi border or mazé lara ódde óile arekkán decolla ki ó? Lussani ó, mor báin ól. Toi endilla yían Bangladecor torfottí zana diyé, ta dhipi goijjé de riya. Toi Cómpi Mothé miyo hoó de zaga yíanor mazé bicícca zaga ókkol kobza gorí felai de yían zana zar Mog ókkole. Toi yar forottí mor hozorot ól, Mog tokriban ei loiyére, Cóñ loiyére, duni zone mili bade kuwol loiyére, mane ki lara gorer, tara zaga ókkol yó kobza gorer. Yían zana zar mor báin ól hóboror mazé. Toi híndilla mor hozorot ól, Mogor bútore yó hána loiyére manúic ókkol duk fadde tokriban 5,70,000 foijjonto tara duk far, zorurotor cis ókkol loiyére, koume engme ói giyé goi. Toi yían Mogor torfottí zana zar, 5,70,000 foijjonto tarar hána, ilac, bibinno cis loiyére tara muckilator mazé roñseng gorer de yían zana zar. Toi aziya Rohingya 10-12 lak foijjonto duk fadde yíanor mazé hono hotá nai. Aziya tarar gín duk fadde, tara kúlataman mazé yíanore ki gorer, request gorer, kúlatamatte hoór, hoór de riya. Toi endilla mane ki, Aikkafor mazé yó 24 tarikot mazé Mog bagi loiyére, military loiyére, Moge, Cui Moge hoó de zaga, Sikkañe, Cui Moge base ot mazé, yíanor mazé zobordos fúrafúri soler de yían zana zar, mor báin ól. Toi azoinna 3ta baze diya. Azoinna 3ta baze boro boro awaz ókkol fúna aiyér. Toi ziyánor mazé public ókkole beci dhorar, yían zana zar. Yar fore te abbar binna 11ta baze bodda bodda hátiyaror awaz ókkol aiyér, yián zana za. Endilla 23 tarikot mariyó, 23 tarikot mariyó, ódde same mamala, bodda bodda bom ókkol maijjé, ar kuccu arreta ókkolore dóriyóre loi zaigói de yián zana za. Toi héndilla mor hozorot ol arekkán hóbor óilde Pakistanor mazé héndilla hawai hamlar zoriya Afganistanor mazé am civilian 46 zon foijjonto mori giyói, só zon foijjonto gayel óiye. Toi iín óilde mor hozorot ol aziyar hóbor, hás gorí Arkanor de baror hóbor. Ehón mor hozorot ol añí hotá hoiyúm de kuccu añárar Rohingya ókkol dui zon tin zon óibo munafek, fasek, ziínor zonom sóiyi no, ziínore talim no de, cicca no de, óite fare ma bafe diye tarar harami hamor zoriya tarare Allah taalaye inottí mahrum gorí félai óibo. Ekzon Amerikanottí, toi ar ekzon mane ki Saudi Arabottí, toi ar ekzon mane ki Bangladecottí. Añí ziyán cán mare, kemot mare, añí manúic beggún 95% manúic ettefak óiye, yáto 90% ettefak óiye, 10% ziín asé ín óilde ettefak no. Ziíne mara dóra gorér ódde same time ot mare Rahmatulláre zaiyére mari billai giyé. Toi hín manúic ígin ettefak no, 10%. Toi ítarar bútorottú hodúnottú duk lager, añáre personal mare. Tara ta zodi ki añáre hoilé añí ar hotá no hoiyúm koumor cánor mare. Toi añí zodi koumor cánor mare hotá no hoi di óile, yiánor mare zit turar ói zaibo goi. Munafek ókkolor, fasek ókkolor. Tura yián no taraibi de ki añára hár halotor mare mozolumor fúañti, mozolumor sát. Ítalla mozolum inor sát añára ahéri sáñs foijjonto así. Lekin tura mone hoó de héndilla gorí faribi. Kiyólla tura mar fuain no, tura óilde baf ma sára fuain, lawaris, ziín niki najayez, neka sára foida ó, ínore najayez buli ó. Te najayezor fuain ókkole najayezor ham goríbo deri, jayez ala fuain de jayez ham goré deri. Te turattí zodi agar zodi héndilla zodi aito mone hoór, fesor uore aisá na, cehárar uore aisá na, cehára yián añí cupaiyóre to honodin hotá no hoi. Añí to direct saf sutura onorar muúntu aiyé di. Dikór onora. Ze munafek ókkol ehón añár fisali foijjó, yar agottí yó bout fori saila. Ódde fissá zagam foijjé. ARSAr fokkottí hotá hoilé motor ítarar fet hoóñra, ítarar danda bon ói zagói. Toi bout dhilla hoó tara. Tura ta zodi turar hotá fúnai niki eçe. Tura, lekin turare turar maáinde zodi sóiyi zonom diye, turar bafor zodi sóiyi zonom zodi ódde óile, Arkanna sóiyi ódde óile tura bidiyot mare ai. Ar nombor asé, nombor ibá mare tura zogazog gor, bidiyot mare hotá hobi no hoó. Odiyot no, bidiyo aindor nani no. Direct sorasori ar nani. Buijjó né? Toi raitto óile, dinot óile lukai táibi, bidiyo aindor tamir tole, raitto óile nelibi. Hé? Toi, accá, groundot asé de ítara nani sine. Ar ekzon Americanot mare edinna foóñiccé de ya, edinna háila foóñiccé de. Taré te ki taré hone hobo? Hé, añáre hoódde te hoóde, tuñí hoóde fucá hamor hoóde ARSA loiyóre. Cehára yián beggúne sino mor báiyain ól. Onora hono báiyain de fucá loiyé de asé né ARSAr babote? Hono báiyain de añáre fucá diyé de asé né? Tá dóile onora comment ot mare hoi aiba. Mor báiyain ól. Ar dusara hotá. Íte hoódde añí ARSA ttú fucá loir, ARSAr nam loiyóre fucá hamar en hoito sadde. Íte nize hórati fucá hár eçe Americanot mare. Íte hórati fucá hár, íte nize hórati fucá loiyóre giyé de. Añára nizor fucá loiyóre aiccé de Europe. Hórati fucá loiyóre aiccé de no. No buzó? Ar tui aijjó baró duniya ni dikot, tui aijjó hórati fucá hoódde ítallai. Tui hoi no farot, tor fucá 1000 zodi tui hamot dóile, añára ek mac mare 10,000 foijjonto hamai. Alhamdulillah. Tui kiyólla hórati hoódde wa? Tor añárar otore tui mari háiti, tui buziti. Europot táki de ítara to besi ore no há. Mor báiyain ól, Europot táki de ítara besi ore hán no fore. Lekin niyot zodi besi háibar niyot ódde óile, ziínore fottí din onora fúnor, binna dazuinna duwa cúru dóre, hoddú fandú, galagali no gore de din asé né? Ziíne mani yar agottí koumore lutaite lutaite nati futi ya foijjonto de lutar. Íinore to raite dine galagali gore, direct open iyan, fottí zone. Te hoó, ARSA re hozone gail der, ARSA re hozone naforot gorer. Bidiyot mare onora ót gori faijjon ni. ARSA supporter hodún. Moidanot mare idún manúic aiyére elan gori diye ARSA supporter hodún diya. Tui tura zoli mori zagi faribi de. Zolat táki faribi de. Lekin oin dóiya óiye de, mane ki, hotá. Zin añára horin turalla oin, tura zoli faribi de. Lussani hár, tura lussani, añárar lussani no. Ítallai e doiyos ókkol zin niki munafik fasik ókkol asé, ínottí fet hoóñrar, kiyólla añí hotá hoilé to rok zore fangori hoi. nicána fore fán gorí hoiba. Allar waste hoi duk lage. Hók hotá tita beci. Munafek ottú fure, hók hotá mare. Mumin ókkol ottú no fure. Buzí faijjó né? Te ítalla tura enna taribi de ki tura añáre endilla gorí dura faribi. Lekin Allaye zodi añáre zodi mehénnot yíanottú zodi háta fela dóile, toi añí háti zaiyum goi de. Tura házaro kucíc gorí faribi, yar agottú turattú boro behétor manúic ókkole kucíc goijjé añáre hátabilla. Tura ar zonor hórati foicá loiyóre guzara gorédde. Añí alhamdulillah, Allaye añáre diyé, nize duk mehénnot gorí aibade nizor foicá loiyóre studio mare boi hár ekkán jinis nizor Allah taala mehénnotor foicá igín beggún, hálali foicá estemal gorí, ín beggún koumolla, koumor mofatolla. Koumore turan nani duk dibilla, zútha hotá hoibilla, studio igín set up goijjí de no. No buzot? Ítalla tui aijjó hórati duniyat mara asot. Tui zehón hálali zindigi goríbi, tui sóiyi de golot sini faribi. Tui ki gorí faribi? Duiyan gail di faribi? Ki gorí faribi? Hé? Ítalla 1,20,000or uore subscriber asé, beggúnore añí cúkuriya gorí. Héçe bútore 10, 20 házar, zin niki añár opposite. Osubida nai. Tura fosón gor, no gor, osubida nai. 1 lak foijjonto subscriber, alhamdulillah, 1,20,000 foijjonto añár supporter inti. Añár support mane ki? ARSAr supporter inti, mozlumor supporter inti. Kiyólla añí hotá hoidde mozlumor de, ARSAlla hotá hoómodde ítalla. Ín añáre báinde subscribe gorí raikké de. Toi tui gorí to sódde óile tui ebbere annani ebbere uggwá channel kúlne koumore tui ki buzáito sór? Aiyóre buzá. Surka héndilla aiyóre, héndilla mane ki, beçiya índor nani thamer bútore goli, ín no goris. Buzí faijjó to? Turáre welcome. Face-or uore hotá hoito sódde óile zedún munafek asot, fasek asot. Kiyólla, turálla Allah taalaye en en dabai ókkol toiyar gorí raké, turar gat mare borabor foribó dabai. Allah taala buzíbilla toufik douk, endilla hodún fasek fahesha ókkol asé uá, ítalla mor hozrot ól. Toi hono aziya añí honókiyóre mor báin ól zobordosti no, añár channelot aiyó, subscribe goró añáre, añáre sát do, honódin hoiyí né mor báin ól. Ar honódin onorattú thiañ maiggí de asé né ARSAlla? Ar ARSAlla onora añáre thiañ diyó de asé né ki? Ar onora thiañ diba de ARSAllare foóñsai, no foóñsai de asé né? Onora hoi aiba. Añí kiyóre no báfi, Allar de Rosul sallallahu alaihi wasallam baze, mor báin ól, añí sirif Allar waste hoidde, añár voice mone hoile tura zeçé duraibi dura goi, lekin añí surka no gorí ham. Añí ze tarikor lóti YouTube ot mare Allar waste nizor zebar foicá loi Allaye diyé de, inor bútore añí create goijjí YouTube ore. Zedún sai samana kinní, in beggún alhamdulillah, añár koumolla kinní, añár zatolla kinní, dini Islamolla kinnílam. Toi héttu lóti honódin añí báin tuáñrare hoiyí de asé né, añáre tuáñra subscribe goró, añí tuáñrare mane ki yián diyum, tuáñra añáre thiañ do, endilla honó ekkán cíkayot faiyó de óile onora comment or box kúla, onora añáre hoi aiba. Toi yián hoito mone hoór mor báin ól. Toi yíatte añí foto ekkán dir, ibá óiye de Godahaliya ARSAr uggwá cándarasi, ite zalem ite. D5 ot mare Camp 2W ot mare, head mazi Nur Bocor. Toi commander or nam óiye de Mustafa Kamal. Toi ite óiye de ARSAr uggwá Zora Fua Mustafa Kamal. Te Zora Fua hoi eçé likké, foto onora dekór, fua ite. Ite giyé deri. Hafez Rahmatullah re maitto giyé de eçé, Rahmatullah re no fade. Uite, usibare matá façi diyé de, ibá ite façi diyé deri. Te inor ham egin, inor uore zehón ehón pressure forer, te inottú ehón fet hoórar. Inor hákikot zehón duniyaye zani zargói, inottú toklif lager, mor báin ól. Toi ítalla mor hozrot ól, in óiye de aziyar furasta hóbor. Toi aró kessú hóbor asé, onora dua goríba, añárar báin loiyóre, freedom fighter loiyóre, takriban mane ki maramari no fan, añárar báin mane ki maramari óileyo añárar báin ziti fare fan, Allah taala añárar báindore zit ata gore fan, dua goríba. Toi ehón Mog bagi sarí mikatti, fura koña loiyóre thaik gorer, toi ítara sine, ítara yián uddá ekrar no gore de, ibá public group, ibá hátiyaror group no, hén hoiyóre ekrar goitto sar. Lekin yián tarar ekrar. Zibáre mane ki duniyat mara ehón ARSA hoó de ibá difa goríbilla buriyóre toiyar óiye de, onora beggúne fúinno. Allah taala añára beggúnore za hoiyé sóigan fúni amol goríbilla toufik douk, mor báin ól, onorar beci rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.